ມື້ນີ້ກໍຈະໄດ້ໄຫວ້ພະສູດມົນ. ຕໍ່ໄປກໍຈະໄດ້ໄຫວ້ພະສູດມົນຕອນແລງ. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutāpi, pacchimājanatānukampamānasā, imehi sakkāre duggata pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, dharaṇī tale sadā susayā, jaya jaya dharaṇī santi sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhūjatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirāja sājjayaṃ, jaya jaya paṭhavī sabbaṃ, jaya jaya arahantaṃ paccekabuddhasāvakaṃ, jaya jaya mahesuraṃ haro harindadevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho ca candimā ravi, indo ca venateyyo kumāro varuṇopi ca, aggi vāyo ca pajjuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasaāsano isino sāvakā sabbe jayarāmo bhavantu te. Jayadhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etesayā tesayasotthī bhavantu te. Jaya jayabuddhatejena hotu no jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Suṇantu bhonto ye Idaṃ Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santā nihīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຈົບລົງເນາະ ການໄຫວ້ພະສູດມົນຕອນແລງ.